lune consolante. Souvent, pendant les soirs d'absence et d'abandon, j'ai contemplé la lune au visage si bon. On eût dit dans le ciel une aïeule indulgente, inclinant son beau front que la vieillesse argente, qui, dans la mort du jour et dans la mort du bruit, en silence écoutait les plaintes de la nuit. Et voyant se pencher ce pâle et doux visage, affectueusement sur le grand paysage, je lui disais « Oh toi, rendez-vous vaporeux, le rendez-vous des yeux séparés d'amoureux, et elle du souvenir dans la mer dénuée, où les âmes d'amants qui sont exténués se rejoignent de loin dans le soir qui s'endort. Lune qui réunit comme une cage d'or les regards éloignés d'un couple qui se pleure et qui le fait en toi se retrouver une heure. Toi, la blanche immortelle, oh, dis-moi donc combien ma vierge absente souffre à te regarder bien. Dis-moi qu'elle est aussi plante à sa fenêtre. Dis-moi qu'elle m'appelle aussi. Fais-moi connaître tout ce que dans le ciel fait monter son émoi. Dis-moi qu'elle est encore à te parler de moi, en déroulant là-bas ses tresses parfumées. Mais la lune a gardé ses lèvres d'or fermées.